slajma z persila, pianki do grania oraz kleju. I mam nadzieję, że z tym klejem się uda. To jest test ogólnie. Test to nie jest lokowanie produktu. No. Ale bo persil jest fajny. I zilet, będziemy się golić. A tak w ogóle, to od ich też się dostałam tylko cukiera sobie. Tak. No więc działamy. Pierwsze co dodajemy to jest klej. O, to jest z deli. Tylko może sobie odkręć, żeby... Dobra. Albo jednak nie dam radę chyba. Ja też mam chusteczkę. To dobra. Klej dałam radę. Jest. I wlewamy klej. Oh my god, nowy gluta. Jej. Cały kleję, okej? Nie, no. No to tyle na razie do testu. No, dobra. Później masz mi jakoś mieszadło? A co chcesz? Mieszadło, żeby mieszać. Czy nie możemy rękami? Ja będę cała bruda. Jezu, mam chusteczkę, wlewaj kolejny składnik. Dobrze, następny składnik to jest giletka. O, taka kupa. Poczekaj, jak chcę kupę zrobić. Nie, już nie będzie zrobić. Ja pójdę po mieszadło. Już tego nie zrobię. No. Także, to nie jest spacerowanie nie produktu. No, mam teraz całe ręce w tym. Mam w ogóle fajny portfel. Słonie, żeby się nie pobrudził. Teraz nie wiem co zrobić, ale może wezmę sobie fotel. No, to jest fajna pianka, w ogóle fajna jest konsystencja, powiem wam. No, chwila. No te psie nie wszystkie, no. Dobra, ja wróciłam, ja mieszam. Serio, łyżką. Na razie dodam jeszcze kleju, bo widzę, że to nie jest dobra konsystencja. Ja chcę dodać. Kręcisz? No dobra, dasz radę. Mów stop. Przecież nie tak. Już. Ja będę co za dzwoniek? No i chyba jest dobrze, myślę. Przepraszam za błędy techniczne, ale dzisiaj nam niestety warunki nie sprzyjają. Tak, więc my chyba dodamy persila. On jest taki fajny, czy nie widziałam go w sklepie? Może się pachnie. Muszę to powąchać. O no, to dodajemy persila. A najpierw dodajemy go do zakrętki, żeby nie przelać, ponieważ już będzie cały po prostu zepsuty ten slime. Na razie dodam tyle. Żeby to się udało, ja chcę, żeby to się udało. O nie. Sorry, nie mogę, to jest... Nie widzę. Tak, ja chyba nadzorowałaś. A teraz sobie potańczę. Robi się tak. No, niestety ten smok na mnie wyszedł, a jest dużo łatwiejszy. Tak, ale nie, ten jest fajniejszy. Oh my god, ale to śliczne do tego. Czołka sobie, nie widzisz? Świetny jest. Ja coś się już nie klei. No, nie klei. Ja mam jeszcze brudne z papieru. Trzeba jeszcze trochę tego aktywatora, by on był w ogóle nie klejący. Właśnie jeszcze troszeczkę klei. Ten slime będzie też dla naszych koleżanek. Też. Tak, więc musimy go troszeczkę będzie jeszcze trzeba dorobić, ale... Ja ci odkupię ci ten klej, okej? Odkupię później. Bo musimy zużyć jednak cały, żeby dla ich starczyło, bo obiecałam im. O, jest świetny. Widzimy się za chwilkę. Tak, więc przepraszam za błędy techniczne, ale nasz slime się trochę nie udał wcześniej. Ponieważ gdyż... Nie wiem co się stało, dodałyśmy za dużo aktywatora chyba. Oj. Tak jest... Ej, halo! Nie ma, nie jest miło. Więc jak będziecie się na przyszłość... Everybody dance now. Nie. Tak. Everybody dance now. To będzie fajnie zakładać bardzo jakby tak. Jak będzie tak fajnie. O nie. O nie. I zdecydowany. Skończył nam się klej. Następnym razem kupię dwie tubki. A się ciągnie. To ten. Zrobimy takiego jednego przezroczystego slime'a, z którego można robić takie fajne balony. O tak. Takie robi balon fajne. I takiego właśnie ogromnego dla naszych koleżanek, ponieważ gdyż ten się nie udał i nie możemy im dać. Bo nie damy im klejącego się nawet nie slime'a, no. Tak, bo... To było przezroczyste! Czy ty to widziałaś? Widziałam. To była magia. To jest ogólnie najdłuższy odcinek na naszym kanale. Czy pewnie połowy tutaj nie będzie? No, ja przerywam. Ty nie umiem. Przerywasz. Ty masz na czole piankę. O Boże. Tak. Znaczy poprzednia część raczej wam raczej nie pokażemy. Ponieważ po prostu nie wyszedł, nie ma sensu, jak to trwa nie jakieś 10 minut, to nigdy nie chcę oglądać naszych failów, takich spontanicznych, w ogóle śmiesznych failów. No. I ogólnie... Oczywiście jakbyście chcieli fanmaila, to... Jeszcze. Fanmaila, tak. To co? Chyba jeszcze lepsze, dzwonienie do fanów. Oj, takie pranki były. O, ich mam coś bardzo podoba. Ale jak to fanmail? No nie
ja też sobie maila. Także piszcie, czy wam pasuje taki pomysł. Adres będziecie mieli w opisie. Skrzynkę pocztową. Ja nie mam skrzynki pocztowej, więc Izy, masz skrzynkę pocztową? Ja mam tylko listową. Ona ślicznie pachnie, bo jak ten slime ślicznie pachnie. O, to jest takie fajne. Bardzo się cieszę. I teraz zgadnijcie, co ja zrobiłam. Zrobiłam kupę! I powiem wam, że to jest nowość, bo to jest pachnąca kupa. Jeszcze mi zostało trochę z tej kupy. A w ogóle jeszcze zrobimy crunchy slime, ale kuleczki już ty kupujesz. Takie malutkie. Nie wiem, o których chodziało. Takie malutkie, bardzo. Poglądaj na YouTubie, to się dowiesz. Czekaj, zrobię ślimaka. Zostaw mojego slima, nie dotykaj. Staram się nie dotykać. Przepraszam, że nic nie widać, ale nie mamy statywu, bo jesteś, co jest na pudełkach? No, będzie statyw za jakieś miesiąc, 2 miesiące. Tak będzie statyw. Więc nie musicie się martwić, statyw niedługo nadejdzie. Za miesiąc dopiero. Bo rodzice mi na święta kupią. Dobrze. Znaczy, tak naprawdę to mam, bo to chodzi o kanał, żeby wam się to fajnie oglądało. Ja będę taką łazience, tam środku. I ogólnie jesteśmy na parapecie, tylko taka jest mata fajna. Znaczy nie mata, tylko jakby taki parapet. No taki parapet, nie taka naklejka na parapet. O, nie chciałam zrobić tego balona, nie wiem. No śliczne, ile lupa. Super. Kurde. Siatkowanie, poczekaj, dobra, idziemy po siatkę. Dobra, ogólnie nie mamy siatki, a nie będziemy jej specjalnie wypływać, bo się nie opłaca. Nasz slime będzie fajny, podoba nam się. Tak, podoba nam się? No, Iza się już wkurzyła. Isza się już wkurzyła. Ja się jeszcze nie bawię, zaraz go będę musiała dzielić i dawać Izie. Więc ogólnie jest mega fajna. Pierdol. Więc tak będziemy kończyć ten odcinek, chodź zakończyć odcinek. Chodź zakończyć odcinek. Urwało mi się. Tego trzeba jakoś zawijamy. Nie psujesz. Nie przejdziesz ściemy, człowiek. Bądź. Ale co? No, podzieliłam się. Jak masz większą, daj ja podzielę. Dobra, i włączamy. Dobra, wykłucę. I to będzie tak. Tak. Dobra. Nie, dobrze, masz większą, tak? Masz większą, masz większą. Teraz sobie to końcówka. A teraz... Nie, ty masz większą. Jezu, jak tak nie. O, zobacz, ty masz większą. Zrób tak. Przepraszamy za nas. Dobra, daj. Widzisz, większą już. No dobra, no to się dam troszkę. No, czekaj, idealnie. Tak, idealnie, teraz jest tylko, że... O, ja wiem. Więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka, jeśli go oglądaliście. I ogólnie nie zapomnijcie dać suba i babki. I suba. No powiedziałam już sam. Myślałam, że powiedziałeś like. No, tak, powiedziałam, łapki. No, i komentarze możecie zostawić. Czy wam się podobają slime? Tak. Będzie dużo slime na tym kanale, więc wystarczy czekać. Jak opis tego kanału. Tak, tak, jest opis. Jest opis, pisałeś, na tym kanale będzie dużo slime'ów i tak. No więc żegnam się i pa, pa! Nie pa. Czemu? Bo mi się nie chce mówić pa.